Зыԥсадгьыл зцәыӡыз ихьаа анҵәара ақәӡам, дыԥсаанӡагьы ицуп. Ҩышықәса раԥхьа Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз аҭыхрақәа ирылҵшәахеит сынтәа Диузџье Сҭампыл адаԥазара дернекқәа рхыбраҿы имҩаԥысыз Беқьыр Ашәба игәалашәарақәа рышьҭала иҩыз ашәҟәы «Сыхьҭашьуеит» шьаҭас иҟаҵаны иҭыхыз, авторс ажурналист Фаина Матуаԥҳа дызмоу афильмқәа хԥа рӡыргара. Yapılınca bütün savaşçılar toplandılar ve hemen Ҳиааира 30 шықәса азгәаҭара ашықәсазы ари апроект ахаҵгылара аман Аԥсны апарламент ахантәаҩы Лаша Ашәба иҟаиҵаз ацхыраареи Аԥсны аҳәынҭқарра иҟанаҵаз адгылареи рыла. Апроект инамаданы аԥсадгьыл ахь архынҳәразы ахеилак ала иалыршахеит аҭоурыхтә ԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳџьынџьуаа рҭаацәа Аиааира 30-тәи ашықәсныҳәа ралахәхара. Егьи даныԥсы ҩышықәса рышьҭахь ҳааит, иабгьы саргьы ҳааит. Иаб даан дцахьан, аха сара ҩышықәса рышьҭахь иаби сареи ҳаан, инышәынҭра дҳаҵаны ҳцеит. Ахаҳә ҩны мармараан ихьӡ анҵаны ихаҳаргылан, ус ҳцеит. Хә-сааҭк инареиҳаны инаӡо афильм аус адырулеит ажурналист Фаина Матуаԥҳа, арежиссиор Виола Кәакәасқьыр, аоператор Мизан Ламиа. «Зҽаҩызшаз аԥсҭазаара» захьӡу раԥхьатәи афильм дырбан Гәдоуҭа акультуратә ҩны «Хан» ахыбраҿы. «Ауасиаҭ» захьӡыз афильм аҩбатәи ахәҭа дырбан Аԥсны амилаҭтә парк аҿы. Ахԥатәи илабҿабахаз аԥхыӡ Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ахыбраҿы. Иааит аамҭа, дарбанзаалак иҭахаз, дарбанзаалак аибашьра иалахәыз, дарбанзаалак аибашьра аамҭазы зџьабаа граммк акапанозаргьы иаду, абарҭ зегьы хьыӡҳәала, ҭынч-ҭынч рӡыргара, реилкаара, рҳәара, реиқәырхара, ашәҟәы анҵара, асахьа анҵара аамҭа ҳҭагыланы ҳаҟоуп. Асааҭ 10 ҟалахьан. Уахь санхала, избеит уахык аԥхьа аиҿахысра ӷәӷәа ахьыҟаз, алашьцараҟынтә аарлаҳәа шьоук шаауаз. Аҭоурых еиҭазҳәо афильм иахәаԥшырц зҭаххаз рхыԥхьаӡара акыр иахьырацәахаз азы иӡбан ахфильмк аҭырқә бызшәахьы еиҭагазарцы абызшәа ззымдыруа ҳадиаспора раҳаҭыр азы. Дрыманы иаауан. Иаразнакы саргьы снапы рыласыԥсеит. Уи аус аҿы ахаҵгылара ду ҟанаҵеит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы ахеилак. Рейтинг даара иҳаракроу, иҳараку ҳажәлар рҿы, аҳәынҭқарраҿы иаҳзеиԥшу проектуп, ҳаргьы ҳалахәын, иҳалшоз ала ахаҵгылара ҟаҳҵеит. Ҵыԥх уи џьарак акәӡам, ҩыџьара-хыџьара Аԥсны Владислав Григори-иԥа аибашьцәа рмузеи аҿы уа апрезентациа ҳасабла аӡыргара ыҟан, нас Гәдоуҭа араион иҳамоу жәлар рпарк ҳәа уҳәаратәы иҟоуп, аетнопарк ҳәа, убрагьы аконгрессгьы мҩаԥганы, аконференциа мҩаԥганы, иара хымԥада уагьы ҳажәлар ирбаратәы, нас ателехәаԥшраҿгьы ирбан. Хымз имҩаԥысуаз аиҭагаратә процесс аҿы акыр ацхыраара ду ҟарҵеит ҳадиаспора рхылҵшьҭра зҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы инхо Окҭаи Чкатуа, Аҭаман Кәыџба, иара убас хыԥхьаӡара рацәала ҳадиаспора рхаҭарнакцәа. Ҭырқәшәала ирцәажәаз афильмқәа зыԥшын Ҭырқәтәыла аԥсуа диаспора рацәаны иахьеиланхо ақалақьқәа рҿы. Ари апроект алыршахеит иаҳхысыз амзазы. Аӡыргара раԥхьатәи афильм дырбан Диузџье ақалақь аҿы. Иеизаз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, Диузџье адернек ахантәаҩы Елҳан Кәаӡба ирзеиҭеиҳәеит ирбараны иҟоу афильм аҵакы. Ишыжәдыруа еиԥш, 2025 шықәса Владислав Арӡынба ихьӡ адҳәалоуп. Ашықәс зегьы уи аҳаҭыр азы аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит. Иахьа иаҳҭааз асасцәа Владислав Арӡынба аибашьра аҟалара ҩымчыбжь шагыз Ҭырқәтәыла иаара иазкны аҭыхрақәа мҩаԥыргоит. Бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәап. Ҳаҭыр зқәу аԥыза Владислав Арӡынба ивагылаз иҩызцәеи иареи ргәалашәара аҳаҭыр азы минуҭктәи аҿымҭрала иазгәаҳҭап. Уаха адокументалтә фильм шәыдыргалоит. Аибашьра ианалага Џьгьардантә аибашьра зҽалазырхәыз Беқьыр Ашәба игәалашәарақәа рыла иҭыху афильм уаха абра ҳаицахәаԥшуеит. Иара Беқьыр иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит игәалашәарақәа ахьаниҵаз, иҭабуп ҳәа ласҳәоит уи шьҭызхыз, ас еиԥш иҟоу аусқәа аҭоурых иазаанхоит. Аӡыргара аус аҿы ацхыраара ду ҟазҵаз, ҷыдала уи аҳаҭыр азы арҭ амшқәа рзы Ҭырқәтәыла иаҭааны иҟаз Аԥсадгьыл ахынҳәразы ахеилак аиҳабы иабжьгаҩ Вадим Ҳаразиа иқәгылараҿы иҳәеит афильм иаанарԥшуа аҵакы. Владислав ду ишықәсоуп. Ари ашықәс алхнаҳа, сара сгәаанагарала, есышықәса аԥсуа милаҭ ахьынӡаҟоу, аҳәынҭқарра ахьынӡаҟоу ишықәсоуп. Есышықәсоума, наунагӡа ишықәс ҳәа ирылаҳәаны иҟалароуп ҳгәи ҳхаҿгьы, насгьы иажәақәа раԥхьа инаргыланы, сара саҭамыз шәгәаласыршәац, аргьы ииашаӡам, аха шәара ижәдыруоуп, акыр хьаас имаз, акыр агәыӷра ду иаирԥшыз аҳәынҭқарра ахеилак аԥҵараҿы уи, ишыжәдыруа еиԥш, ашьаарҵәыра Аԥсны ианҭагылаз 1993 шықәса рзыҳәаны, насгьы мчыбжьык имӡацызт, иара рыцқәа 23 март иаԥҵан аҳәынҭқарра ахеилак аԥсадгьыл ахь ахынҳәра ахьӡуп иара ахеилак. Аҳәынҭқарра Аԥсны шьақәгылашьагьы аргыларагьы ҳџьынџьуаа алахәымкәа ибаӡомызт. Хымԥада, даараӡа агәыӷра иҳаман, иман, иара иаԥҵан уи азыҳәаны, ишыжәдыруа еиԥш, 19-тәи шәышықәса иахҟьаны, ари Ҭырқәтәыла адагьы еиуеиԥшым аҳәынҭқарраҿы, иуҳәозар, 50 ҳәынҭқар инареиҳаны, саҭамыз сажәа азыҳәан иԥсы ҟьаны адунеи иалаҵәаны ҳмилаҭ ықәынхоит. Абарҭ реидкылара азыҳәан идеиас ду имаз. Убри аидеиа азыҳәаноуп иара зеиҿкааз, иара аусгьы уи ауп. Убри раԥхьа игылоуп идеиас иҟаз, убри иҟало иахьынӡаҳалшо, иахьынӡаҳалшо, хыԥхьаӡара ацаҳҵаратәы Анцәа амчгьы, ахшыҩгьы, аҟәыӷарагьы, аилкаарагьы зегьы Анцәа иҳаҭәеишьа. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә хеидкыларақәа рфедерациа аиҳабы Левент Аҭыршба афильм ианубаало аҷкәынцәа ргәымшәареи рыԥсадгьыл ахь ирымаз абзиабареи атәы дазааҭгылеит ицәажәараҿы. Актәи ҳапрезидент, Аԥсны афырхаҵа Владислав Арӡынба иԥсы ҭазар, 80 шықәса ихыҵуан сынтәа. Убри иазкны программа ҳзыҟарҵан, Аԥснынтәи иаҳзааит Абаза ТВ аус збо ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, амиссион дууп, аус дууп иаҳзыҟарҵо, аҭоурых иазкны, аԥсуара иазкны, ҳаԥсадгьыли диаспора ҳаибабара, ҳаимадара, агәыбылра иазкны аус дууп, хазы-хазы зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иҳәатәуп араҟа Диузџье имҩаԥысуаз аӡыргара ишҽалаирхәыз Ҭырқәтәыла иреиҳаӡоу апарламент адепутат Ҭали Ҳәатыжь. Ари афильм асанара ахьҭышьра. Уи иазкны афильм ауп ара. Ауаҩы дахьҭышьыроуп дзакәызаалак. Ахьҭышьра Владислав Арӡынба иаанда иалагеит, иныҟәо, ишныҟәо ҳажәраанӡагь иааит, араанӡагь иааит. Иахьа афильм ауп ари. Аха афильм ишисыз аҭаарих даара ибзианы иаҳдыруп. Ауаҩы иара иҭаарих изымдыруазар, икультура имамзар, ибызшәа ыҟамзар, ҳәынҭқарра акымзарак изыргылаӡом. Сара Аԥсны 15 шықәса сынхеит, аибашьра ахаанӡагь аҵыхәанӡагь издыруан. Аҳәынҭқаррақәа ныргылан адунеи аҭаарих ҳаԥхьеит, ҳазегьы иаҳдыруеит, аха ари аҳәынҭқарра аус баша-маша аӡәгьы изыргылаӡом. Аҳәынҭқарра аргылара аџьабаа аҭахуп. Ахы аҭахуп, ахшыҩ аҭахуп, ахақәӡра аҭахуп. Абарҭ зегьы Владислав Арӡынба иан иаҟан, ас иоуа ауаҩ ду аҳәынҭқарра гәаан 100 шықәсала еизык диуан. Ҭаали Ҳәыҭышь ари агәыԥ акыр ацхыраарагьы риҭеит афильм аӡыргара инамаданы, 1992 шықәса рзы Владислав Арӡынба Ҭырқәтәыла иныҟәарақәа ирызкны аҳәынҭқарратә проект ашьҭа змоу Аԥсны актәи ахада диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкны имҩаԥыргоз аҭыхрақәа рҿгьы. Ҩышықәса раԥхьа Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз аҭыхрақәа ртәы дрылацәажәо, Ҭырқәтәыла иҟоу азинмчра нагӡа змоу Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡба иабжьгаҩ Џьансыхә Лазба иҭабуп ҳәа реиҳәеит апроект ахаҵгылара азҭаз зегьы. 2023 шықәса, 30 шықәса ахыҵра Аԥсны аибашьра азгәаҭара изызкыз, нас, аусура иалагеит. Иара убас 24 шықәсазы иӡырган Аԥсны, ҳаиҳабы Вадим Николаи-иԥа изиҳәаз еиԥш, уажәтәи ҳгәыԥ, Аԥснынтә иааз аусуратә гәыԥ еиҿкааны иаазышьҭыз раԥхьаӡа ҭабуп ҳәа расҳәоит Вадим Николаи-иԥа дызхагылоу Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгаҩцәа, иара убас зџьабаа, зылшара адызҵыз абри аҩыза апроект анагӡараҟны. Афильм аҩбатәи ахәҭа Адаԥазар ақалақь аҿы иахәаԥшыз рыбла ихубаалон аибашьра ирзаанажьыз ахьаа. Сара ацәажәара уиаҟара сашьцылам, арахь сгәы иԥшаазгьы сгәы иҭоу зегьы снарҳәаӡом. Убри азы исҭаху сзымҳәар, исцәагхар ҳәа сшәоит. Ари аҭоурых ибзианы ишыздыруагьы, еиҭа санахәаԥш, схьаақәа ҿыцхеит. Акыр иҵауланы иҭыху фильмуп, еиҿкаауп. Усҟан имҩаԥысуаз аҭоурых еиҭарҳәеит. Иара сахцәажәоит ҳәа салагар сгәы ихьыԥшаауа азыҳәан исзеиҿымкаар исцәагхар алшоит. Схьаақәа ҵысит, сылаӷырӡ сахәаҽуеит, ахҳәаа аҟаҵара сылшом. Иҭабуп аџьабаа дызбалаз зегьы. Harikaydı. Абас еизарак ианаалалак, иаразнак аԥшәмарахь сеисуеит, убас сгәы аанагоит. Иахьа абра шәааԥсара, абра апрограмма иоуп, ҳахәаԥшып зҳәо акәӡам. Шәгәы иҭоу аԥсуара абзиабареи Аԥсынра абзиабароуп, абри шәыпату иаҳзымдыруа џьушьымшьан. Убри азы иҭабуп даараӡа суцшәааз, шәааԥсаразы. Абас еиԥш иҟоу аусумҭақәа даара аџьабаа аҵоуп, ааԥсарақәа рыцуп. Ҳара ҳахь иааиаанӡа ирхыргаз ааԥсарақәа акыр иҳаракуп. Гәыла-ԥсыла аус адырулеит. Сақәшаҳаҭуп, рџьабаагьы здыруеит. Акан еиԥш исҳәар сылшоит, ас еиԥш иҟоу аусқәа зылшо рацәаҩӡам, имаҷуп, уи иаҭаху амчи алшареи зегьы ирзышьҭыхуам. Уи адунеи зегьы иазгәаҭо цәырҵроуп. Гәыла-ԥсыла иазнеиз аус адызулаз зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ари аус аҭоурых иазынхоит, уажәраанӡа ҳаиҳабацәа, ҳаԥхьагылаҩцәа ишыҟарҵаз еиԥш, аригьы аҭоурых иазаанхоит. Иҭабуп шәџьабаазы. Абраҟара џьабаадбалара, ҳахьызшәа, ҳазшәа ҩышықәса раҟара, Аԥсны аҭоурых, аибашьра дуӡӡа иаҳхаҳгаз, иахьа жәаанӡа зегьы шықәса раҟара Аԥсны аибашьра есқьынагь иалагылан аха, иҭганы ҳшьапаҟынӡак иаазгаз, шәнапаҟьара жәбап, иахьа жәанаҟа иҭыжәго, иеиӷьу аԥшӡарақәа ирызкны, агәырӷьарақәа ирызкны, Аԥсны аԥсуа бызшәа ықәыҩуа, аԥсуаа рыда ԥшәыма дамамкәаны, убырҭ ҭыжәго, убырҭ ҳбо ҳҟаиҵеит аха. Адиаспораҿы ҳаԥсадгьыл аҭоурых здыруаз маҷын аибашьра ҟалаанӡа. Аибашьра аныҟала ашьҭахь ауп еиҳарак аимадареи аигәныҩреи аныҟала. Убасҟаноуп ибзиаӡаны ианааԥш ҳдиаспора рыԥсадгьыл ахь ирымаз ахьаа. Ҳара амотивациа ҳазҭо ихьыԥшым Аԥсынроуп. Уи ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз ргәалашәара иазкны имҩаԥысуа аусқәа зегьы ҳаҭыр ақәысҵоит. Иааиуа абиԥарақәа зегьы абас еиԥш иҟоу аусқәа рылоуп ишрызнаҳго ҳҭоурых. Сҭампыл ихыркәшан афильм аӡыргара. Араҟа иахәаԥшуаз рхыԥхьаӡараҿы ирацәан, шамахамзар, аибашьратә ҭоурых иалахәыз. Сҭампыл адернеқ аиҳабы Елиф Ҭаԥшьԥҳа иеизаз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, афильм ахаҭара атәы рзеиҭалҳәеит. Ҳмилаҭ зегьы ҭакԥхықәраны иҳадуп ҳҭоурых азхьаԥшра, агәалашәара, насгьы аԥхьаҟатәи аԥеиԥш аҭара. Иҭабуп иахьа иаҳҭааз ҳасасцәа, насгьы уи адгылаз ҳажәлар. Агәымшәа фырхаҵа Беқьыр Ашәба ииҩыз рхы иархәаны, иаԥырҵаз афильм ҟазара мацара акәым, ари жәларык ирхыргаз аҭоурых хәҭакуп. Сҭампыл ихыркәшан афильм аӡыргара. Ари ҳара ҳқыҭа Ҭәжьаҭ ҳәа, иара Баҳадыр иабдуцәа ахьтәаз Кәынчез, Билеџь Кәынчез, Ҭәжьаҭ ҳәа ақыҭа дыҟан. Абри иҟашәҵаз абзиаразы, ари напы ақәызҵаз, ргәы ақәызҵаз зегьы Анцәа шәиныҳәааит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Анцәа агәабзиара шәиҭааит. Аибашьра амшқәа раан иаҳхаҳгаз сықәгылан ацәажәара ҟасымҵацызт, ус сҩызцәа сареи еибаҳҳәақәоз роуп. Аха иахьа сызлацәажәарц исҭаху аибашьра амҩа ҳақәлаанӡатәи аамҭақәа роуп. 1981 шықәсазы Владислав Арӡынба, Иура Аргәын рыбзоурала ҳара Аԥсныҟа Кандид Тарба еиҿикааз ансамбль иадҳәалаз аҿар Аԥсныҟа ҳцеит. Аибашьра ицаз аҿар рҟынтә 33-ҩык рҟынтәи реиҳараҩык аибашьра ицаз Аҟәа аҵара иҭаз ракәын. Убра ирҵоз аҵара аҭырқәа изакәан ала акагь аҵанакӡомызт, аха уи ашьаҿа акыр аҵанакуан. 18-20 шықәса ирҭагылаз аҷкәынцәа иҟарҵаз ашьаҿа акыр ҳаҭыр ақәырҵеит, ргәы шьҭнахит. Ҳаԥсадгьыл аҿы аус дуқәа ҳалаҳмыршазаргьы, дара акыр ҳашьҭырхит, ҳаҭыр ҳақәырҵеит, ргәыбылра ҳадырҵеит. Афильм автор Фаина Матуаԥҳа лҩызцәа, лколлегацәа Виола Кәакәасқьыри Мизан Ламиеи рыхьӡала афильм иахаҵгылаз зегьы ҳаҭырла ҭабуп ҳәа ралҳәеит. Аӡыргара мҩаԥаҳгеит ҳара, Дюзча идҳарбеит. Аҩбатәи афильм «Ауасиаҭ», аҷкәынцәа ижәдыруеит, уеизгьы рызегьы аҷкәынцәа аибашьра ицаз ауасиаҭ ҟарҵеит, иҭахар рабдуцәа рыдгьыл аҿы ишаанхо ҳәа. Убри ауасиаҭ рызегьы рнапы аҵарҩит, убри иазкуп. Ахԥатәи афильм иахьӡуп «Илабҿабахаз аԥхыӡ». Уаха ишәҳарбараны иаҟоу, Истамбул, нас аҵыхәтәантәиоуп уи. «Илабҿабахаз аԥхыӡ», уа иҟоу аԥсуаа, ара иҟаз аԥсуаа, ахаангьы изеиԥхыӡуаз, изызхәыцуаз аԥсадгьыл ахақәиҭра, аԥсадгьыл ҭынч нхара акәын еснагь изызхәыцуаз. Аԥсуа хеидкылақәа рхыбраҿы идырбаз афильмқәа анынҵәалак иахәаԥшуаз акыраамҭа еилыҵуамызт, ирҳәарц ирҭахыз рацәан, аԥҵаҩцәа ҷыдала ҭабуп ҳәа рарҳәон.